Kuv yuav repeat ob zag Askiv hab lug Moob na. There's only one. Yog koj tsis to taub, we are able to repeat back to you. But in the English, it said, what is one single most important Hmong value or tradition that you can pass on to future generations? What would it be and why? Again, in English, what is one single most important Hmong value or tradition that you could pass on to future generations? And what would it be and why? Has lus Moob, ib yaam kev zoo los sis txoj kev cai zoo nyob hauv peb Hmoob uas koj xaiv khaws cia tseg rau tej me tub me nyuam nyob tom ntej yog dab tsi? Vim li cas qhov nuav ho tseem ceeb? Ib yaam kev zoo los sis txoj kev cai zoo nyob hauv peb Hmoob uas koj xav khaws cia tseg rau tej me tub me nyuam tom ntej yog dab tsi? Vim li cas qhov nuav ho tseem ceeb? Thov koj hais ib zaug ntxiv rau kuv. Lus Meskas nug koj hais tias, what is one single most important Hmong value or tradition that you can pass on to future generations? What would it be and why? Lus Hmoob yog, ib yaam kev zoo lossis txoj kev cai zoo nyob hauv peb Hmoob uas koj xav khaws cia tseg rau tej me nyuam yav tom ntej yog dab tsi? Vim li cas qhov no ho tseem ceeb? Thov koj nug ib zaug ntxiv rau kuv. What is one single most important Hmong value or tradition that you can pass on to future generations? What would it be and why? Ib yaam kev zoo lossis txoj kev cai zoo nyob hauv peb Hmoob uas koj xav khaws cia tseg rau tej me nyuam yav tom ntej yog dab tsi? Vim li cas qhov no ho tseem ceeb? Zoo siab thiab ua tsaug rau koj lo lus nug. Kuv yuav teb koj nqe lus li ntawm no. Yam uas kuv xav hais tias tseem ceeb, kuv xav teev tseg rau kuv cov me tub me nyuam rau lub neej yav pem suab, ces yog peb Hmoob rab qeej. Kuv xav hais tias peb Hmoob rab qeej nws tseem ceeb heev, nws qhia tau hais tias peb yog Hmoob. Mus txog qhov twg los yuav tshuab lub rab qeej los yeej yuav hais tau hais tias yog Hmoob. Rab qeej nws tseem hais tau lus hais tias thiab hais kwv txhiaj hais tias yus yog Hmoob, thiab tuaj qhov twg tuaj, ib txheej rau ib txheej Hmoob yeej txwm muaj rab qeej. Li no peb thiaj li qhia tau hais tias peb yog Hmoob. Qhov no kuv pom tau hais tias tseem ceeb heev rau peb haiv neeg Hmoob, yeej tsis muaj ib yam leej twg muaj rab qeej ib yam li peb haiv neeg Hmoob. Qhov no tseem ceeb, kuv xav tau li ntawd. Thov ua tsaug ntau.